Offramboð á íbúðum í miðborg Reykjavíkur segir einn eigandi nýbyggingar sem ekki hefur tekist að selja íbúðir á almennum markaði. Borgin hafnaði skammtímaleigu þar. Tímabundið ástand segir formaður skipulagsráðs. Búist við að ríki verji alltaf 400 milljónum króna í stuðning við einkarekna fjölmiðla á ári, verði nýtt frumvarp mennta- og menningarmálar á þeirra samþykkt. Stuðningur við leiðtoga stjórnarandstöðunnar í Venezuela eykst með degi hverjum. Stór hluti þingmanna á Evrópuþinginu segir hann réttmætan forseta landsins. Fall fararheill, sagði forstjóri Landspítalans þegar hann reyndi að taka við lyklum að nýju sjúkrahótel í dag úr höndum heilbrigðisráðherra en lyklarnir duttu í gólfið. Stefnt er að því að fyrstu sjúklingarnir komu á hótelið 1. apríl. Ný fiskvinnsla í Grundarfirði sem tekin verður í notkun í næstu viku ein sú fullkomnasta hér á landi og hægt að stýra henni með snjallsíma. Vinnslan kostaði tæpa 2 milljarða. Komið sæl. Dræmsala á gæða íbúðum í miðborg Reykjavíkur, segir einn eiganda nýbyggingar við Tryggvagötu. Borgin hafnaði ósk þeirra tímabundna skammtímaleigu nokkurra íbúða því gististaðakvóti full nýttur. Sveigjanleika skortir, segir eigandinn. Svo mikið í smíðum að hafa nýlega verið byggt af íbúðum í miðborginni að leita þar að minnsta kosti langt aftur til að finna álíka uppgang. Þar má nefna Barónstígsreitinn, Frakkastígsreitinn og neðar Hafnartorg þar sem verða 76 íbúðir. Austurhöfn með 71 íbúð skemmra á veg kominn. Í nýbyggingunni við Tryggvagötu 13-15 hefur fjöldi íbúða verið seldur. Eigendurnir sóttu tímabundi leyfi til skammtímaleigu á nokkrum íbúðanna. Það meðal annars vegna dræmrar sölu á markaðinum eins og Hildigunnur segir að fólk hafi meðal annars ekki vilja kaupa vegna ófrágenginar viðbyggingar borgarbókasafnsins. En svo það líka mikið offramboð og markaðurinn einfaldlega getur ekki tekið við þessu framboði. Hildigunnur segir að í upphafi hafi þau óskað eftir að gera litlar íbúðir fyrir fyrstu íbúðarkaupendur því hafi borgin hafnað. Dýrara sé að byggja í miðbænum meðal annars vegna neðansjávar framkvæmdar til að gera kjallara. Það ekki hægt að bjóða almennum leigjendum sem yfirleitt ekkert með ómikið milli handanna upp á það verð sem þarf til að íbúðina standa undir sér. Við erum búin að gera breytingu á aðalskipulagi þar sem við setjum þak á alla hóteluppbyggingu og svona skammtíma leigu íbúða í miðbænum. Borgarráð staðfesti síðustu viku synjun skipulags og samgönguráðs og bókaði meiri hlutinn að gististaðakvóti upp á 23% í kvosinni væri þegar uppfylltur. Borgin hafði áður hafnað skammtímaleigu íbúðum á Hafnatorgi. Þetta eru mikil vonbrigði og sérstaklega af því að í öllum skipulagsfræðum þá er lögð ofur áherslu á það að það sé viss sveigjanleiki í skipulagi og að skipulagi sé alltaf í tengslum við raunveruleikann. Staðan er graf alvarleg núna. Gæti borgin sýnt meiri sveigjanleika? Ég held að þetta sé tímabundi ástand og ég hef ekki áhyggjur til langstíma. Sigurborg segir að áður kvótinn hafi verið settur hafi íbúðum fækkað í miðbænum en íbúðum hafi fjölgað en á eftir kvótasetninguna það í fyrra hafi íbúðum fjölgað aftur. Það hræðilegt offramboð, það farið allt of hratt. Tölurnar sýna okkur að það líka verið að byggja mjög mikið af smærri íbúðum og það ekki jafn mikil umræða einmitt þær íbúður einfaldlega vegna þess að salan og þeim gengur betur. Þannig að ég held að þetta leiti allt í jafnvægi á endanum. Einkareknir fjölmiðlar geta fengið alltaf 50 milljónir í endurgreiðslu á ári samkvæmt frumvarpi aðgerðir til að styðja rekstur fjölmiðla sem mennta- og menningarmálar á þeirra kynnti í dag. Frumvarp opinberan fjárstuðning við öflun og miðlun frétta og fréttatengds efni var kynnt í dag með því á að koma á fót nýju stuðningskerfi fyrir einkarekna fjölmiðla. Í frumvarpinu kemur fram að uppfylli einkareknir fjölmiðlar 11 skilyrði geti þeir óskað eftir 25% endurgreiðslu á beinum launatengdum kostnaði. Sú upphæð verði þó ekki hærri en 50 milljónir á hvern umsækjanda. Þetta liður í því að efla starfsumhverfið vegna þess að fjölmiðlar gegna bara svo mikilvæg hlutverki í lýðræðissamfélaginu, þar að segja varandi miðlun og afla vandaðara frétta. Á meðal skilyrða er að fjölmiðillinn skuli vera skráður og hafa leyfi til hljóð- og myndmiðlunar. Hann skal hafa starfað óslitið í 12 mánuði. Aðalmarkmiði skal vera miðlun frétta og fréttatengds efnis og umfjöllun samfélagsleg málefni. Prentmiðlar skulu að lágmarki koma út 48 sinnum á ári og net, hljóð- og myndmiðlar og aðrir sambærilegir skulu miðla nýju efni daglega.
Þetta hefur reynst mjög vel á Norðurlöndunum og það sem þau hafa líka verið að gera vegna þessarar breytingar sem við erum að sjá í samfélaginu okkar, varðandi tæknina, varðandi samfélagsmiðla og aðra, þá hafa þau líka verið að auka stuðning frá hennu opinbera til sinna fjölmiðla. Norðmenn gerðu þetta á þar síðast ári, Svíar í fyrra og þannig okkar fólk hér er að fylgjast mjög vel með því sem er að gerast á Norðurlöndum og bara í Evrópu. Fjölmiðlanefnd mun taka móti umsóknum endurgreiðslu og þarf að bæta við starfsmanni vegna aukinnar vinnu. Ráðherra reiknar með að framlag ríkisins til aðgerðarinnar sé 300 til 400 milljónir á ári. Þarf ekki meiri peningi í þetta átak? Finnst mér skipta mestu máli að nú erum við að, semst, að kynna þetta frumvarp. Þetta er í fyrsta sinn þar sem einkareknir fjölmiðlar fá stuðning frá hennu opinbera til þess að efla sitt starfsumhverfi og við munum halda áfram að vinna að því að efla íslenskan fjölmiðlamarkað. Hjálmann Jónsson, formaður Blaðamannafélags Íslands, hver eru þín fyrstu viðbrögð svona við þessum fréttum? Ég held að það sé ágætis byrjun. Maður hefði auðvitað vilja sjá hærri fjárhæðir og sérstaka styrki til rannsóknarblaðamennsku. En ég held að það sé gott að byrja þarna einhvers stað þarf að byrja og mjórinn mikils vísir. Og ég held að menntamálaráðherra eigi hróskilið fyrir sitt frumkvæði í þessu máli. Hefur þú heyrt í félagsmönnum hvernig blaðamannafélaginu sjálfu líst á þetta? Ég hef ekki heyrt mikið í þeim. Þetta eru svona tillögur alltaf umdeildar og eðli málsins samkvæmt ekki allir sammála. En þetta var eftir að fara í umræðu inn í samráðsgáttinni og síðan inn í þingið og í nefndir þingsins og þannig að hérna, ef það er ykkur agnúar ástu þá eru tækifæri til að sníða þá af. En hvaða áhrif heldur þetta hafi? Ég held að þetta skipti miklu máli. Við þurfum að bregðast við því að það er miklu auðveldara heldur nokkuð tíman áður að koma á framfæri falsfréttum og við þurfum að bregðast við því með því að styrkja hefðbundna fjölmiðla. Það er algjörlega nauðsynlegt til þess að upplýsingagjöfum sé góð og það sem almenningur á kröfu eru góðar upplýsingar og það, til þess þarf öfluga samkeppni og þetta er partur af því að styrkja þannig. En þessi verið leið sem að menntamálaráðherra var að kynna í dag, er þetta besta leiðin til þess að styrkja við einkareknum fjölmiðla? Það má auðvitað deila það sko og ég held að þetta sé ágætis leið. Ég held að það hefði þurft að vera styrki til rannsóknarblaðamenn sko þarna við hliðina. Já. Og við höfum allt lengi haft áhuga á því í blaðamannafélaginu og við erum í raun og veru með vísi af slíkum styrkjum í úr okkar menningarsjóði. En það er auðvitað kannski það sem vantar og það sem maður myndi vilja sjá koma þarna til viðbótar. Kannski tekur þetta þeim breytingum en allavega Hjálmar Jónsson, takk kærlega fyrir að koma til ykkur. Takk fyrir að bjóða mér. Og við förum til útlanda. Því Evrópuþingið samþykkti í dag að lýsa við stuðningi við leiðtoga stjórnarandstöðunnar í Venezuela sem segist vera réttmætur leiðtogi landsins. Utanríkisráðherra Bretlands vill að Evrópusambandið beiti stjórnvöld í Venezuela viðskiptaþvingunum. 439 þingmenn á Evrópuþinginu samþykktu yfirlýsinguna þar sem Juan Guaidó, forseti þingsins í Venezuela, er viðurkenndur sem forseti landsins. Si Maduro es un tirano. No podemos esperar que rectifique, porque esperar que rectifique un tirano es darle una oportunidad al tirano. Los tiranos no convocan elecciones. Þingmenn fordæmdu einnig handtökur franskra og spænskra fréttamanna í Venezuela. Stjórnvöld í Frakklandi og á Spáni hafa krafist þess að þeir verði látnir lausir. Yfirlýsing Evrópuþingsins í dag breytir ekki sjálfkrafa afstöðu Evrópusambandsins, en eykur hins vegar þrýstingin á að ESB sláist í hóp ríkja á borð við Bandaríkin á Kanada sem styðja Guaidó. Utanríkisráðherra Bretlands vill að framkvæmdastjórn ESB beiti viðskiptaþvingunum gegn Nicolás Maduro, forseta Venezuela og lykilmönnum í stjórn hans. In the end, it's not for the UK to decide the outcome, what happens in Venezuela, that's for the people of Venezuela. But he was very clear that he wanted us to put pressure on Nicolas Maduro because they need change. And the elections were not legitimate. There was vote rigging on an unprecedented scale. Guaidó segist hafa átt leynilega fundi með yfirmönnum í her Venezuela að koma Maduro frá völdum. Þetta sagði hann í grein sem birtist í New York Times í morgun. Spennan eykst með degi hverjum í Venezuela. Fjölmenn mótmæli voru í Caracas og víðar í gær og fleiri slíkar samkomur hafa verið boðaðar. We don't have medicines. We don't have the materials to work in the hospital. Right now we are in front of the children's hospital, emblemic children's hospital of all Venezuela. The children here are dying. There's no food to give them to eat. Engar vísbendingar eru um að loðna sé að bætast við veiðistofni þannig að hægt verða að mæla með veiðum á loðnuvertíðinni. Tvö rannsóknarskip leituð inn til Akureyrar vegna veðurs og þar er nú metið hvort fleiri skip verði send til rannsókna.
Þetta er fjórði leiðangurinn sem farin til loðnurannsókna síðan í september. Þá mældust aðeins tæp 240.000 tonn af hrygningarloðnu sem dugði ekki til að hægt væri að mæla með loðnuveiði. Í tveimur leiðangurum í desember og janúar fengu svo svipaða niðurstöður. Undanfarið hafa Árni Friðriksson og Pólar Amrók verið við loðnurannsóknir og farði yfir svæði undan Austfjörðum og Norðurlandi og yfir á Grænlandssund. Það sást loðna vestan við Kolbeinseyjarhrygg og þaðan í austur út af Melrakkasléttu en engar vísbendingar eru að neitt sé að bætast við af loðnu. Þó að það nú verið gróf yfirferð núna hjá okkur og þá er það eins og það vanti í þetta að það, til þess að það sé hægt að mæla með við, það er staðan. Og nú eru skipin tvö í höfn hér á Akureyri. Það er bræla á miðunum og meðan notamenn tækifærið og vinna hér úr gögnum og ákveða framhaldið. Við hljótum náttúrulega að halda áfram að fylgjast með þessu. Í það minnsta Árni Friðriks og Pólar Amarok núna og það er líka verið að skoða möguleikana á því hvort að fleiri skip kom inn í þetta og þá hvernig. Enda sé mikið í húfi og því verði að halda áfram að fylgjast með. Og stundum hefur það gerst að loðna hafi skilað sér seint í janúar og febrúar þrátt fyrir lélegar mælingar að hausti eins og nú. En það sem við erum að sjá núna eins og er að eftir allar þessar yfirferði sem ég lýst þá erum við ekki að sjá merki almennilega viðbót. Það svona áhyggjuefnið en vonin alltaf þarna að eitthvað bæti í. Tekið verður á kennitöluflakki og refsi ábyrgð útvikku til að taka á undirboðum og brotastarfsemi á vinnumarkaði samkvæmt tillögum sem félagsmálaráðherra kynnir ríkisstjórn á morgun. Félagsmálaráðherra skipaði starfshóp 5 ráðuneyta aðila vinnumarkaðarins lögreglu og skattayfirvalda, sveitarfélaga, vinnueftirlits og vinnumálastofnunar til að sporna gegn félagslegum undirboðum á vinnumarkaði. Hópurinn skilaði skýrslu í dag. Þar koma fram 10 tillögur til úrbóta. Þar segir að brýnast sé að taka á kennitöluflakki á skilvirkan hátt og mynt á heimild til að setja forsvarsmenn fyrirtækja sem stundast líkt í bann frá stjórnun fyrirtækja. Einnig að komi verið á samráðshópi sem ber ábyrgð á stefnumótun aðgerðir og að þau stjórnvöld sem að þessu koma hafi reglulegt samráð. Þá verið refsiábyrgð útvíkkuð til að taka á alvarlegum og ítrekuðum brotum. Þessi stjórnvöld fái lagaheimildir til að taka á brotum meðal annars með þvingunarúrræðum. Keðjuábyrgð verið skylda í lögum opinber innkaup og taka verði á brotum í skjóli starfsnáms og sjálfboðavinnu. Lagt til að þeir sem að þessum málum koma miðli upplýsingum sín á milli. Einnig lagt til að þolendur vinnumansals og nauðungavinnu fái aðstoð og vernd og að upplýsingagjöf til erlendra starfsmanna verið efld, til dæmis með stofnun ráðgjafastofu. Ég hef mikla trú á því að við getum náð mjög góðum árangri og góðum áföngum með því að framfylgja þessum tillögum hiklaust og skarplega. Félagsmálaráðherra fagna tillögunum og ætlar að kynna þær á ríkisstjórnarfundi á morgun. Tekið verði á þessari brotastarfsemi. Nú erum við búin að stíga mikilvægt skref þannig að ég ítreka þau fyrir ummæli mína, þeir sem hafa stundað slíkt, að þeir geti farið undirbúa sig undir að hætta slíku. Hjá mér er Halldór Grönvold, aðstoða framkvæmdastjóri ASÍ sem átti sæti í þessum samstarfshópi og hefur staðið þessari baráttu lengi. Þetta er búið að vera langvarandi stríð, sýnist þér að þarna getur orðið breyting á núna? Já, ég hef fulla trú á því. Þetta er í fyrsta skipti sem að allir þessir aðilar koma saman og setja fram mjög marktækar tillögur það hvernig megi koma í veg fyrir félagsleg undirboð og brotastarfsemi á vinnumarkaði. Þarna erum að ræða 10 tillögur af vísu svolítið mismunandi þróaðar en allar held ég skiptiðar máli og það sem er kannski grundvallaratriði þarna er við erum annars vegar að tala að styrkja regluramann, löggjöfina en ekki síður að styrkja eftirfylgnina. Þannig að eftirlit og eftirfylgni fylgi með þannig að þeir sem að eru virkilega stunda þessa brotastarfsemi, hvort sem að það er launaþjófnaður eða skattundaskot, að þeir fái að finna til tefasins. En nú hafum verið til reglur áður, voru þær ófullnægjandi eða var eftirfylgnin ekki nógu góð þó þetta verið betra núna? Það voru til reglur en við höfum ítrekað lent í því að við höfum ekki geta klárað málin einfaldlega vegna þess að það vantaði þá það sem að upp á vantaði til þess að geta farið alla leið. Dæmum þetta er eins og bara í kennitöluflakkinu, það sem að aðilar hafa komist upp með það að skiptum kennitölur, ekki einu sinni, ekki tvisar, ekki 10 sinnum, heldur 20 sinnum, haft af launafólki, mjög háar fjárhæðir og síðan náttúrulega að samfélaginu eitthvað sem að nemur tugum milljarða á hverju einasta ári. Örstu til lokin, nú er hverð þarna á að
keðjaábyrgð verið skylda, ekki valkostur. Er þetta mjög mikilvægt ákvæði? Þetta er mjög mikilvægt. Þannig er að vísu talað opinber innkaup, það er að segja framkvæmdi ríkis og sveitafélag og ríkisfyrirtækja. Það skiptir mjög miklu máli vegna þess að þar með erum við búin að ná undir keðjaábyrgðina sem að felur þá í sér verktakaábyrgð gagnvart öllum stærstu framkvæmdum hér á landi. Takk fyrir það Halldór og við verum að sjálfsögðu áfram fylgjast með þessu máli og fylgjast með hvernig gengur að taka á vandanum með þessu nýju reglum. Svo sannarlega það takk fyrir það Haukur Hólm í höfuðstöðum ASÍ. En við snúum okkur að þessu. Unnt verður að jafna aðgengi sjúklinga að heilbrigðisþjónustu með nýju sjúkrahóteli sem heilbrigðisráðherra fékk afhent í dag. Landspítalinn rekur hótelið og stefnt að því að fyrstu sjúklingarnir komi þar inn eftir 2 mánuði. Upphaflega stóð til að sjúkrahótelið yrði fullbyggt vorið 2017 en það var svo loksins í dag 4 árum eftir að bygging hótelsins hófst sem heilbrigðisráðherra fékk lyklana. Það kemur svo í hlut Landspítalans að reka hótelið fyrstu 2 árin. Gjör svo vel, til hamingju. Ops. Jæja. Allir farar hér. Þetta var happa. Já. Til hamingju. Þetta er auðvitað stór dagur, auðvitað fyrst og fremst fyrir sjúklinga og fyrir það markmið að við ætlum að jafna aðgengi að heilbrigðisþjónustu, þannig að íbúar út land geta vænst þess að fá að vera hér þegar þeir eru að sækja hér þjónustu. Í öðru lagi eru til dæmis verðandi mæður í áhættu meðgöngum. Þær og fjölskyldur þeirra eiga þó auðveldara en áður, miklu auðveldara með að vera nærri öruggustu fæðingarstofum landsins. Þá tekur hótelið við einhverjum þeirra sem núna eru inni á þétt settnum sjúkrastofum. Vegna þess að þarna höfum við tækifæri til að útskrifa fólk fyrr af sérhæfðum legudeildum. Á hótelinu eru 75 herbergi. Hér getur fólk verið sem er að bíða eftir aðgerð, ný búið í aðgerð að jafna sig, barnshafandi konur og svo er þetta að taka stór fjölskylduna og barnahópin með sér vegna þess að sum herbergin eru aðliggjandi. Og á milli þeirra er 80 kílóa hljóð einangrandi hurð. Hvenær sérðu fyrir að fyrstu sjúklingarnir komi hérna inn? Við stefnum að því að það verði 1. apríl. Svo sjáum við hvernig gengur. Við erum á fullu í því að leita að starfsfólki. Tæplega 20 munu starfa á hótelinu. Kostnaðurinn við bygginguna nemur rúmum 2 miljörðum króna en svo bætist meiri kostnaður við. Það eru tölur sem er verið að taka stáum í gerðardómnum og verktæki og verkkaupi hafa sannmælst það að birta þær ekki opinberlega fyrir að loknum niðurstöðu gerðardómsins. Efnisveita Netflix hefur gert samkomulag við True North Mystery og Roof alheimssýningaréttinn að íslensku sjónvarpsþáttaröðinni The Valhalla Murders. Kostnaður við framleiðslu þáttanna nemur 700 milljónum króna og með samningnum við Netflix kemur nær helmingur fjármögnunar erlendis frá. Þórður Pálsson er höfundur þáttanna og verður auk þess einn af leikstjórum ásamt Davíð Óskari Ólafssyni og Þóru Hilmarsdóttur. En þættirnir verða alls 8 talsins með aðalhlutverk var Björn Tós og Nína Dögg Filippusdóttir. Ein fullkomnasta fiskvinnsla landsins er risin í Grundarfirði og vonast er til að með henni megi efla sjávarútveg þar. Sjávarútvegur í Grundarfirði hefur heldur látið undan síga síðastliðin ár. Kvóti hefur verið seldur burt og í fyrra var 20 manna rækjuvinnslu stöðu lokað. Hins vegar er líka ljós á himni. Segir bæjarstjórinn. Nú sé verið að bæta í saltfiskvinnslu og kaupa nýja báta, en stóramálið er ný vinnslustöð Guðmundar Runolfssonar HF. Það fyrir þetta upp á pallinn. Og sérðu mjög vel hérna yfir. Við sjáum það áskotin ekki neitt og botnið ekkert í þessu. Laust þetta er einn fullkomasta fiskvinnsla á Íslandi og þó við væri leitað og okkar væntingar eru til þessari verksmiðja við náum að hérna auka afköstin per unna stund helming sem sé tvöfaldana. Vélstjórar og annað þess að geta fylgst með rekstrinum á vélunum, frystivélunum annað þess að þar jafnvel kveikt og slökkt á því að það væri leyfilegt bara með símanum sínum. En spurningin er hvort öll þessi sjálfvirknivæðing fækki ekki á endanum störfum. Það mun örugglega gerast, en það mun gerast í flestum atvinnugreinum og það er bara það sem við þurfum að búa okkur undir. Leiðilegu störfin, og við ætlum að eyða þeim, fólki sem er að sko vara að nota höndina og við því að skera bein úr fiskun og þess vegna. Ekki er nema rétt ár síðan jarðvinna hófst við húsið og í vikunni byrjaði tilraunakeyrsla. Smári vonar að hægt verði að hefja fullavinnslu miðja næstu viku. Hvað kostar svona? Ég veit það ekki, þetta kostar mjög mikla peninga, þetta fyrir landa og við erum ekki endanlega búin að gera þetta fyrir landa og annan milljarðin.
Brunavarnarkerfið 1 er ævintýralegt mannvirki, segir Smári. Það er þetta að puðra út úr þessu kerfi held ég 10.000 lítrum af vatni á mínútu. Þetta er geysilega flott og fullkomið kerfi. Mínútu er allt og dýrt en hérna. Væntanlega munu þá bara tryggingar eitthjöldið sína það. Ef að það svo slegsalega vildi til að gegna við þá hérna. Það var eins gott að vera bara þokkalega syndur sko. Jæja Einar, hvað ætlar að vera með í Kastljósi í kvöld? Ég ætla að fjalla veðrið. Það var 100 gráðu, ekkert annað, það sem allir spjalla í fjölskyldubóðunum. Það var 100 gráðu hitamunur á milli Bandaríkjanna og Ástralíu í vikunni og við ætlum að fjalla þessar öfgar. Eru þær nýjar eða erum við kannski bara að veita þessum veðurfréttum meira athygli vegna umræðunar loftslagsbreytingar? Og svo þeir koma hérna Elín Björk Jónasdóttir og Halldór Björnsson frá Veðurstofunni. Og við ætlum aðeins að líka að spyrja þau, eru sérfræðingarnir, vísindamennirnir of frakkir að setja loftslagsbreytingastimpilinn á einstaka veðurfyrirbrigði til þess að vekja athygli fólks á þessu málefni? Það er spennandi að heyra svörum við því. Takk fyrir það Einar og þá að veðri. Það verður norðlæg átt gola eða kaldi éljagangur landið norðanvert en víða léttskýjað sunnan og vestan til. Frost verður á bilinu 2 til 20 stig, kaldast í innsveitum. Og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfurnar hér rétt á eftir. En það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttir kvöldsins og við skulum sjá það helsta sem þar verður í kvöld. Fyrirverandi leikmaður Paris Saint-Germain og samherji Guðjóns Vals Sigurðssonar í íslenska landsliðinu í handbolta segir það risastórt að Guðjón Valur hafi samið við liðið. Ég bara að mínu viti langflottasti, langstærsti klúbburinn í handboltanum. Keppni meistaradeildin í hestaíþróttum hófst í kvöld og Liverpool jók í gærkvöld forskot sitt á toppi ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir skamma stund. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Offramboð á íbúðum í miðborg Reykjavíkur segir einn eigandi nýbyggingar sem ekki hefur tekist að selja íbúðir á almennu markaði. Borgin hafnaði skammtímalegu þar. Tímabundið ástand segir formaður skipulagsráðs. Búist við að ríkið verji alltaf 400 milljónum króna í stuðningu einkarekna fjölmiðla á ári verði nýtt frumvarp mennta og menningarmálar á þeirra samþykkt. Stuðningu við leiðtoga stjórnarandstöðunar í Venezuela eykst með degi hverjum. Stór hluti þingmanna á Evrópuþinginu segir hann réttmætan forseta landsins. Fallir farar heill, sagði forstjóri Landspítalans þegar hann reyndi að taka við lyklum að nýju sjúkrahóteli í dag úr höndum heilbrigðisráðherra en lyklarnir duttu í gólfið. Stefnt er að því að fyrstu sjúklingarnir komi á hótelið 1. apríl. Það var þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Það eru næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og svo má eins og alltaf finna nýjustu fréttirinn á ruv.is. En við sjáumst klukkan 10 í kvöld. Verið sæl á meðan.